Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Ricky, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Maylin Biares iti Qatar, Ella Kunfa, Romeo Acosta, ken Chelaija Abad ti Malaysia. To my besties dear Zoraida and dear Black Lady Shadow Layad Ana Rose from Jonah Bal. Sa Katani family dita Difon Quirino Province ken Baingan family dita Santa Lucia Ilocos Sur from Desiree sa Katani. Nilakay ko Patricio Cadoy ken amin a barbero dita Jos Barber Shop iti Lower General Luna Road Baguio City ken anak ko Adalenlen Roel ken Rena from Jonalyn Fabilin. Kakabsat ko Adamanong Rogelio, ading ko Ricardo ken Rodrigo Tumbaga kan amin a pamilyami di Talimbawan, San Pablo, Isabela from J. Mullins Vlog. Makablaawan pa'y da Mamay Jonah and Mamay Zoraida, especially dagiti pamilyak di Takasibu, Nueva Vizcaya from Layad, Ana Rose. Amin at Tagaleron Elementary School dito'y Bugay, Cagayan, kan tiing ingungutak nga inami iji apayaw from Jane Carmelo. Agtang family, kan kadagiti anak ko, ada Lawrence, kan Harvey, nilakay ko aris agtang, kastamat ti Jacinto family, iti Dolores Quirino Isabela. Happy birthday, Villa Veli Sabado, kan kabkablaawan namat ti buridak daan ni Sally, kan ti asawa na ani Christian, kan anak na, ada Ashlyn, kan Devon. Shout out pa kada Novelin ko jamat iti Hong Kong, Rhea Villegas kan Juliet Sugitan. Happy birthday Arnold Jojo Yango Lai, di Talwakan, Baguio City, from Mama Yvonne iti Singapore. Advance Merry Christmas iti pamilyak tita Pilipinas. Kadagiti anak ko ada Dayan, Ryan, ken Nicole. Friends ko dito'y Hong Kong, ken dagiti Ilocana girls dito'y Hong Kong from Rowelyn Corpus. Ni Genevieve Baliling Asuncion, makablaawan met from Lavi Asuncion. Shout out iti Castellano, Zambrano, ken Frehiliana family dito'y Santo Niño 3rd, San Jose City from Rowan Castellano. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Ricky. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Ricky. May saakmat kadagiti nagtarigagay nga agbalin nga OFW, ngamdak sanggasat ta saan anapat ganday ta tarigagay ko. Adda ngamin dagiti pagteng anagbalin alaped iti dayta nga arapaap ko. Ket dayta ti kayat ko nga ibinglay kadagiti naayat adumdumngeg manang. Mamati ak ngamin nga adda maagsaw anabalitukan nga adal iti daytoy nga isalaysay ko nga agbalin lakit di eleksyon dagiti kas kanyak ken kadagiti kas iti masaknan iti inak isalaysay kada kayo. Rugyak nga rudmanang ti pakasaritaak idi agipagpagnaak kadagiti kasapulak a papeles iti panagabrod ko. Nay, ada kamot gaya man, anak ko. Kumusta nga itimpag nam apapeles para iti panagabrod mo? Dandan ni makumpleton nanang. Kamaudyanan na. Matungpal tumot lang ang tinabayagan nga arapa-apag. Talaga ka di asaanan nga agbaliw ti pangedeng mo, anak ko. Nanang, amuyo mo ti makagapo no apaya kayat ko tagabrod. Para kadagiti kakabsat ko kan para kada kayo kan ni tatang. Kaya't kayo nga ipaayan iti nasaliwanwan na panagbiag. Panawunan, tapno subadak mo't dagiti ado arigat yung kanya ni tatang. Ay na anak ko, ti masakbayam ti rumbang a panunutam. Isungarod a pinagadalda ka,
Tapno maragpat mo mo't dagiti arap-aap mo iti biyag, nang runa inton at danton bukod mo a pamilya. Di pa ila pampanunutan day tananang. Mabayag pa mapasamak day ta. Tadi para iti pamilya tayo ti ipang pangrunak iti daytoy nga arapaap kong agabrod. Talaga kaday asaanan nga agbaliw ti kapanunutan ti anak ta bakit? Ay nalakay, nagsaritaan minday ta abanag. Ngam talaga asaanan a mabawing ti pangendeng ti anak ta. Adamot na pintas at trabaho na ditaw. Ngam no apay at arigagayan na pailaan ti umadayaw. Ad-ado ka no ti oportunidad na ijay lakay. Dakdakkel ka no ti masapulan na. Kat nabibiit ka no a makaurnong. Sa bagay, punumot kit diday ka. Ang malidayan naklaeng. Tay tala maiyadayo ka datayaw. Nukas pangarigan ta matuloy ti panagabrod na. Suportaran talatan ti anak talakay. Total, saan mo't adakas ti panggap na? Para mo't lang iti pagsayaatan na dayta. Huwag mo't kit di Malangarot, ikararag tayo. Asapay la kumatamatunoy na, di arapaap na. Nay, apay, awan trabaho mita anak ko. Napanak lang nang i-file iti leave ko nanang. Masapol nga na mapanak man ng ijay syudad. Ijay agency. Barang makompletong dagiti papers ko, kat makapanak mo tan ijay banlasyo tao. Ay, nasaya at nga rudno kasta anak ko. Sapay la ko mga road, tamakapan kamutan. Kuma, nanang. Ala, taaging pake akon. Amangan namin mabayagan na kajay syudad. Umyanak kajay ti sumagmamanong aldaw. Barang mailipas amin na nakasapula ka papeles. Tapno orayek to lang no ka na may schedule ti flight ko. Ala nga rudan anak ko. Agrubwat kan. Iti kasta, saan ka unay amamalaman nga agbiyahe. Kan agan-anad ka, anak ko. O nanang, ket agyamanak. Di kay agdanag, talagang agan-nadak. Agyamanak iti Diyos. Nakompleto mo't lang ang dagiti papers ko iti panag-abroad ko. Orayik lang no kaano ti panag-flight ko. Kamaudyanan na. Matungpal mo't lang ti arapahap kong agtrabaho di abroad. Anya nga tanga oras nga agluwas ti ba sa mapan iti probinsyami? Sana bali. Komportable ak makiti nga gururay diti bus terminal Maragsakan lakit di dananang kentatang iti ipadamag ko kadakwada. Apama na sumangputak. Hi! Mabalin ka diti makitugaw? Ha? Sige lang, miss. Agyaman nak. Orayam ka di mo tibas nga agpa-probinsya? Wen, medyo nagbayag nga rod. Hanggang okay lang. Kasta talaga. Wen gayam, siyak ni Riza. Mapanak matlang iti probinsya. Mapan ko pa siyaron ti gayam ko. Si kani. Siyak ni Ricky. No, agtalag ka kanyak. Agiddantan. Total, agpadamot lagay ang probinsya ti papananta. Ay, agyaman hak. Maragsakan nak makaamamukan ka, Ricky, ha? Kinapudno na kamin. First time ko amapan iti lugar ti gayam ko. Iti probinsyayo kunak manlaangan. Naimbaglaangan tanamamu ka. Ada ka pagpatulungak. Okay ka dilaan kan ka? Day talaga yam. No problem. Kuyugan kay ti papanam. Kabisadok ti amin na lugar iti probinsyami. Nagkuyog kami nga rod ang nagpaprobinsya ka ni Riza. Ti babae ang naamamok iti bus terminal manang Emmy. Iti pa nagsarsarita mi,
Naamuak ngagtrab-trabaho gayam ni Risa iti may sa a recruitment agency. Kat ado kanon tinatulungan da ang nag-abroad. Naibagak met kan kwa na ang nagaplayak para iti panagtrabaho iti balasiw taaw. Kat ururayak laangan ti schedule ti flight ko. Sigun kan kwa na, agbayag kano iti probinsyami, taado kano tinag-apply iti agency da. Kat masapol at tulungan na ida, tapno na dardaras ang makumpleto dagiti requirements da, kat makaabroad dan iti kabiitan a panawen. Siyak, siraragsakak mo't anang ipadamag kadananang kantatang, iti napintas a resulta ti ipapan ko iti syudad, iti daydi agundaway. Nanang, napinta sa damag. Ayusin dagiti papeles ko nga abroad. Ket orayag ka no lang ti awag ti agency ang nag-applyak. Tapno maamuak no kaano ti schedule ti flight ko. Ay na, maragsakan nakiti dayta nga impadamag mo anak ko. Nagbunga mo't laangan dagiti ado arigat mo ang nagipagpag na kadagiti papeles mo. Kastamot tan ti gastos mo anak ko. Sana balit ang alpasan, nanang. Masukatan tumot lang amin na gastos ko. Sana balin ti bannog ko. Gagangay day tayo di panangi-process iti amin, nanang. Karaman na talaga ti sakripisyo. Kin ado abannog iti biyahe. Ay sabagay mo't kit di Ay uwan gayam anak ko. Sino ka di tayo kadwam asimangpot dito'y ili tayo? Ni Risa, nanang. Namam mo ko di bus terminal. Idi agawid akong diti lugar tayo. Dito yung matlagayam di papanan na. First time na kanong umay dito yung nanang. Iso kinuyog ko na. Taga di talaod ti gayam na pakipagnaidan na. Bayat ti kaadaan na dito eh. Kasta ka de. Ay na, nasaya at man anak ko, tasi ka tinatumpungan na. Huwag nga ron, nanang. Nanang, panawan kayo pa bita. Kaya't ko tagi na. Makabannog namin ti biyahe. Alasigi anak ko. Ringan kan tulatan intun sumangpet ti amam. Apag isunto nakaluto akmutan. Nagmayat gayam dito'y lugar yu, Ricky. Nagsisimpot pa'y dagiti agindag dito'y. Puno day Tarisa. Nasaya at dagiti tao dito'y. Huwag gayam. Kumusta dagiti tultulungan mo nag-apply iti agency yo? Naitod dan dagiti kasapulan a papeles da. Kat na-forward kumatan iti agency. Kinagpaysuna, adu pa'y dagiti nag-apply. Kaya't damot kanot ang trabaho iti abroad. Kasta ka di, Risa? Wan gayam, kumusta mo't nga iti urayam nga schedule ti flight mo? Adda ka din? Awan pa yung harot. Mataktikanak pa yan. Talagang amin na magagaran ako na maka-abroad. Amom Ricky, adamin at talaga dagiti kakasta medyo mabayag. No kayat mo, i-cancel mo ti application mo iti dayjeng agency. Tulungan ka laangan nga ag-apply iti sa Bali. Noanya ti kunam, tulungan ka laangan nga ag-apply iti Amerika. May mayat ijay. Ang paiso, Risa? Kaya't ko lang unay Nakarkaro kat, ada ka mang tulong kanyak. O sige, kasta lang arodan. I-cancel mo ti application mo iti dayjeng agency. Di kagdanag. Tulungan ka, Ricky. Anak, adamat-matlaw mi kaninanang mo. Kasla nasingid kayo matuna yan kan ni Risa. Kinapudno na tatang. Adan na relasyon mi kan ni Risa. Ang hindi kay agdanag. Nasingpot ni Risa. Anak ko, di mo pa'y amo tipod no akatatao ni Risa. Laglagi pa asaan at taga ditaw. Saan tayo akalugaran? Taga syudad. Kundi mo amuno sa dino at talaga ti pagnanaidan na ijay syudad. Di kay agdanag tatang.
Yam amunak to kano numapan kami di lugar da. Isurot nak to kano iti panagawid na. Kasanon tayo nag-apply ang anak ka? At ka din damag? Ako tatang. Amoy mo't nga orayik lang ti schedule di flight ko. Gaputan nagbayag. Insingasing ni Risa nga ibabawi kong ta application ko iti dating agency. Tatulungan na klangan na mapan iti Amerika. Kastaya? Uwan tatang. Pasensya kayo na, no italang nga ibagak kada kayo. Mawatan dak ko ma. Ay, ala, kitandakan ka day taa, no iso ti amom anasaysaya at anak. Katsapay la ko ma, tadi kan to agbabawi iti day taa desisyon mo. Saan to apulos tatang? Nangro na kat adda ni Risa amang tulong kanyak, tapno makagtingak iti Amerika. Ricky, masapul nga agluasa ko ni Manila. Ado dagiti rombong nga asikasok ijay. Kayat ka ko mga isurot. Ha? Umanugot ka kadi? Ni, uwan Risa. Itapay, katagayan ayatan. Ipatpatag ka unay. Kat jaklakit di itulok, nga agin na dayo tapay. Uray siyak mat, Ricky. Ay ayatan ka mat unay. Iso kayat ko nga agdan nata ko man iji Manila. Sumurot ka kanyak. Kat ijayan nga urnusan ta dagiti masapul ta nga agpadpada tapno makapanta iji Amerika. Sumurot akmat kan ka ijay. Kayat mo kadi? Katwa na. Apay kit din na saan ngay. Maragsakan na kiti dayta na ibagam Risa. Sumurutakin ka. Ipakadak ka dananang kantatang. Ngagdin natan iji Manila. Kat ijaytan nga agnaed. Simurutak nga rod ka ni Risa iji Manila, manang Emmy, kat nagdan na kami kas agasawa. Nagtultuloy iti trabaho ni Risa iti agency, akas kunana. Siyakmat ti mabatbati iti dagusmi, no kas di amapan ni Risa iti ayan ti trabaho na. Impanamnaman ni Risa amakapan kami iti Amerika, manang. Agano saklakano nga aguray, tamadama nga ipagpagnana dagiti papeles mi, bayat nga agtultuloy latamet ti panagtrabaho na iti recruitment agency. Gapu tayo ayatak unayan ni Risa, nagtalekak kenkwana. Pasaray agawi dakmet iti probinsyami, tapno mapan kusuknalan ti kasasaad ti pamilyak, anabati ijay. Naimbag man ta nakaawid ka anak ko. Tatang. Wen nga rod anak, ay na mailiw kami unayon kan ka. Ay, kumusta ngay mo ti kasasaad mo ijay Manila? Nasayat mo't nanang. Tatang. Unak man numapan kayo dya Amerika kan ni Risa. Apay ngay nga agenggay takatanda kayo pa lang dito pagilyan tayaw. Wen nga agpaiso anak ko. Di mon pinatuloy ti mo na nga aplikasyon mo nga ag-abroad. Tamang namnama ka nga rod iti imbagakan ka ni Risa. Ama tulungan na kaama pa ni J. Amerika. Di kay agdanag nanang. As-asikaso ni Risa dagiti papeles mi iti ipapan mi di Amerika. Agtalik tayo kan kuhana. Anak, di na ko makagura iti dayto nga ibagakwan. Ha? Madandanaga na ka talaga, anak ko. Ang mga nusabalin tinasumok mo. Sigurado ka kadi iti bagbagan ni Risa ken ka. Mapagtalkan ka di matlaang at alaga day dya babae. Nanang. Kaya't milaang ti makasigurado iti kasasaad mo iti dun na day dya babae anak ko. Ang mga numaisagmak ka. Tatang, nanang,
Saan kayo kumamot ni agduado ka ni Risa? Laglagi pa niyong agdendin na kamin kasagasawa. Kaya rigan na manugang yun day jay. Takasarlaang ti kurang kada kami. Iso adami. Iso adi kay agdanag nanang, tatang. Mapagtal ka na tao ni Risa. Sigurado ak iti dayta. Ricky, agbiyahe ak inton bigat. Siyak timbaon ni boss amang kuyog kan mangitulod kadagiti mapanagtrabaho iji Hong Kong. Talaga ka na hindi pa nang itulod mo itinagduduma ang pagilya na. Ado talaga tinag-apply iji agency ang pagtabtrabahwam. Wen, kat amang nagbayagak ijay iti sumagmamanong aldaw. Nas ka na masiguradok ana talagad ti pagtrabahuan dagiti may patulod ti agency a pagtatrabahuak iji Hong Kong. Sige, di kagdanag. Siya kung ti makamo diti apartment ta. Basta agad kiti pa nagbiyahe ma. Wen, kat pasensya ka na. Mabati ka man nandito yung agmay-maysa. Okay lang, Risa. Sana tumot namin na kaya ta sumurag iti trabaho. Kabayatan nga orayin ta kumati ipapantay di Amerika. Ijay kanton Amerika nga agtrabaho, Ricky. Alang aron, aginanatan. Tamasapa akpay inton bigat. Nagbiyahe man ni Risa. Kasimat. Kanayon niya agbiyahe. Nang runa no ado dagiti ag-flight ang mapaniti pagilyan, apagpaitulodan ti agency a pagtrap-trabahuan na kadagiti agbalin niya OFW. Ay, nasapay la ko ma. Tama ka pan kami mo ni di Amerika. Igaud ko tagtrabahon to ijay. Nukas pangarigan. Tapno matulungak na Risa. Ijay kami tumutin ni agkalay sa kan mang bukal iti pamilyami. Matulungak tumutin tatang kan nanang. Ket masubadak ton ti ado arigat daan ang paadal kanyak. Amo ka madanda na aganda, may papaniti ka sa sahad ko iti din na ni Risa. Hanggang panik nakakadakwada. Asaan na ka nagkamali iti isusurot ko ni Risa diti Manila. Mamatiak. Isudan to ti kang runaan na maragsakan. Inton makapan kamin kin ni Risa iti Amerika. Nasayat mo ta nakasangpat ka ni Risa. Kumusta ti panagbiyahe mo di Hong Kong? Okay, Matt. Ay, makabanog ti kanayon a panagbiyahe. Ala, agi na nakapay lang arod ay saganak ti kanenta. Nakaluto akon ket. Amok ngamin anabannog ka una yen apaman na sumangpet ka dito eh. Agyaman na ka. Wen gayam. Masapul nga umalis tayo ti sa baling nga apartment, Ricky. Ha? Apay? Okay mo dito apartment, ta saan ka di? Wen, medyo sa anak nga minan a komportable dito eh. Ha? Iso nga umakartalaangan. Iso day ti may sapay nga inasikasok sakbay ang nagawidak. Di kagdanag, adan pagakaranta. Nalawlawa, kan napinpintas ngamtoy pagnanaadan ta ita. Iso nga umakartan inton bigat. Anya? Umakarta adagusan? Ni, apay akilate desisyon mo nga umakarta iti apartment. Anya ka kadi, imbagak mo tan sa anak kon a komportable ditoy. Iso please, awanan ti adupay asaludsod Ricky. Basta umakartan inton bigat. Oh, magustuhan ka dito yung makaranta nga apartment, Ricky? Wen? Nalawa unay dito eh. Kan may sapay. Apay nga dayo una iti sentro ti makaranta. Saan ka diyan nasaysayat iti sigod? Tas asidagi tayo ti trabahom. Kaslang amin nasulinak launay dito a lugar. May mayat dito ita na ulimak. Kan presko ti aglawlaw. Adayo iti polusyon. Nakaskas daw lang amin, Risa.
kalati akar ta. Adan sa mo tilimlimod mo kanyak. Ha? Ada ka dinas ka na maamwak? Ha? Awan, Ricky. Anya ka din di bagbagam. Sika talaga. Madlaw ko nga na sabali ti Jarmo Risa. Kasla adda ti sana na saya at mapaspasamak. Mas dawa ka talaga iti kalata ya akar mi iti pagnaidan kin ni Risa. Marikrik-nak. Ada ilimlimod na kanyak. Madnyak. Madlaw ko ti sabali ajar na. Tinasaya at paliiwak ni Risa. Iti kasta. Maduktalak. No ada ilimlimod na kanyak. Ricky, rumarak pay. Adanas ka nga aramida ki di opisina. Makamu ka pay laang dito ya. Saan ka pay laang rumrumor dito arubayan? Paliiwang pay nga umuna ti aglawlaw. No ada sa bali at tao amakitam, saan ka basta gluklukat itiri daw? Apay. Basta tong palam timbagak. Awanan ti adu pay sa ludsod. O sige ha, panawan ka pay. Na kayo nga dito na! Kayo nakangato na giti mayo! Ni? Napalawlawan na kayo! Pulis kami! Polis. Anya ti kahit sa wanda ito Risa. Awan mo ka basol ta. Anya da ito Risa. Ricky, pakawanan nak. Sumurot talaangan iji presinto. Anya? You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nairamanak an arestar, gapo iti saan ko nga ammo an nakabasulan mi manang Emmy. Saan nga agtagtagarin ni Riza iti daydi agundaway. Ijay la presinton ana amwak, ang nakadarumgayam ni Riza, gapo iti illegal recruitment. Naklaatak manang, gapo tati amok kat legal ti trabaho na. Ngam kadagiti gayam panawan akaawan na, nga ibagbagana apan ang itultulod na kadagiti workers iti sabali apagilyan, saan mo't gayam apudno manang Emmy, tati kinagpaisuna, agaw-awid gayam iti probinsyada, tapno makadenna na ti anak na nga imbati na kadagiti naganak kenkwana. Nagsakit dagiti naamwak manang, ket tinakasang nairamanak a naibalod, akomplisak kano iti illegal nga aramid ni Risa. No pay nakalanad iti statement as sinapataan ni Risa, nga awan ti pakainaigak iti illegal nga aramid na, nairaman naklatta na balod. Kat kalpasan ti 5 atawan, apaman ang napanagnakan ti korte, apudno nga awan pakainaigak kadagiti aramid ni Risa, nawaya-waya anak. Idinto tatong palbiag tinagbalin a sentensya ni Risa. Itamanang, adda na saya at atrabahok dito'y pagilyan tayo. Kat jakmeten inalman pa'y timapan iti sabali a pagilyan. Aklonak nga adda dagiti gundaway, aginandat ko asarungkaran ni Riza iti pagbaludan manang Emmy. Tauray kaskasano, nagbalin met apaset ti biyag ko. Ngam saan apulos a nagpakita kanyak. Naawataklatan ti kayat na nga ipasimudaag kanyak. Nalabit kayat na ang mga barwanan nakon, iso akas tangarod ti inaramid ko. Kararag ko asapay lakuma takanayon at arabayan ti Diyos ni Riza. Ti babae nga inayat ko itinapudno,
nga isumet laeng ti makagapo, kadagiti saan anasaya at apagteng anapasarak. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Ricky. Pagayam a Ricky, agyamanak iti panangitalak mo iti padas mo iti programa tayo. Nagkasang atalaga tinapasamak ken ka pagayam ko. Ngampam managnak dayta asaan amat maturog ti Diyos. Takalpasan ti 5 atawan, napanagnakan nga awan ti basol mo, ken nawayawayaan ka. Sapay lako mga rod, taagnanayonan ti kinatalinaay ti panagbiag mo, ken dagiti ipatpatag mo iti biag. Mamatiak anak kay bati ti pakasaritaam iti adal, kadagiti naayat adumdumngeg iti programa tayo. Kat dagiti adda aramid na nga iligal, amayar nga iti insalaysay mo, agpaay ko madaytoy eleksyon kada kayo, tanuman pa'y nawaya kayo ita, di kay tumakalisi iti ima tilintag, kat madusa kayo, gapo iti aramidyo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anag pailingad iti nagan a Clark, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Daytoy ti may kadwa paset ti padas na. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kaniinang Esther iti Lagasit San Quintin, Pangasinan. Anak ko ada Ruel, Ronalyn, Renalyn Medis ken lakay ko ani Patricio Cadiz di Baguio City ken ti Agaluos ken Juliana family di Tamuta, Kasibo, Nueva Vizcaya. Pamilyak di Bambang, Nueva Vizcaya, ti Yabes ken Labuanan ken pamilyak di Rosario, La Union. Mami Mayla ken Daddy Lino from John Clifford Solanyo. Regards kadagiti kabagyak dito'y Santo Rosario, Santo Domingo, Nueva Ecija. Ken shout out kani Dante Levantino di Makati City. Shout out kani Mrs. ko ni Miriam Tamang, anak ko ada Dave, AJ ken Bimbo Jr. from Bimbo Tamang ti Tumawini, Isabela. Advance Merry Christmas iti dakiwag ken Navarro family nang runa ni Tatay Eduardo, Mama Marie ken Lola Ofelia iti San Mateo, Isabela. Happy birthday kada Hazel May ken Mark Medina, ken advance happy birthday iti anak ko ani Julius Castañeda from Floresma, Castañeda. Shout out kada Mark and Mary Vlogs, Pretty Mary Palatao, Jasmine Rivera, Erwin Cadjo iti Urdaneta, Pangasinan, Raymar Tolentino ken Elma Rodrigo. Merry Christmas kadagiti anak ko ada Dayan, Ryan ken Nicole from Rowelin, Corpus. Makablaawan ni manang ko Annalyn Baongan, Rabang dita Hong Kong. Niikit ko nga Arceli Baingan Garcia ken anak na ada Vanessa, Totoy ken Apple Jane dita Athens,
Greece from Desiree Sakatani, Nanay Carlina Piñera, Lola Leonora Antonio, Castellano kan Prehiliana family from Rowan Joy Prehiliana iti San Jose City, Nueva Ecija. Shout out kanila kay ko ni Mario Mamasig, kan anak mi, kan ti Martos family di Tatayog, Pangasinan from Marlene Mamasig iti Hong Kong. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Clark. Dear Manang Emmy, naamuan nyo iti umuna apaset ti padas ko dagiti pagteng a nagdalanan ti pamilyak. Nakaadalak babaan iti panangisakad kanyak ti inak, kalpasan akel laatlatan a nagpukaw ti amak iti saan mi nga ammo a rason. Naiparang ko pa'y manang a nagsettle kami dito'y Canada akadwami ti inak, tabarang malipatan nati kala at latan apa nagpukaw ti amak. Ti anak ko tinagbalin aliwliwana, kabayatan ti kaadami iti sabali a pagilyan. Ngam kastoy matgayaman ti mapaspasamak idi, dita Pilipinas. Nanang, Edgar, anak ko. Si kakadingag paiso. siyak nga rod nanang. Ni Edgar, ti anak yo. Ay na, Diyos ko, Edgar. Anyat napasamak ken ka anak ko. Naunday a panawan na napukaw ka. Nanang, Tinasayaat, umunag ka pa'y. Dito'y unag, ti pagsaritaan ta. Grandma, why are you sad? Camille, apo. You are always sad. Why, Grandma? Sika talaga. Come, let Grandma hug you. Okay. Naimbaglaangan tada ka aliwliwak, apo. Grandma, I cannot understand you. I said, Grandma loves you so much. I love you too, Grandma. Please don't be sad. Don't worry. I'll try, apo. I will be happy as long as you love me. I promise, apo. kasladyak pa'y lapat yun, bakit? Ay, uray siyak. Naklatak nga raw, di kalata si Mangpat. Ay, iso na lang, tamadlaw nga dati di na ibagbaga ka data. Ha? Saan nakabasta mamatilatan iti imbagana? Nga dati saan anasayat anapasamak kan kwa na? Ay, lakay. Iso ang masapul ang makasarita ta itinalapat ni Edgar. Masapul ang maamuanta noan niya talaga tinapasamak kan kwa na. Kaapay anaunday apanawon ang nagpukaw ti anak ta. Ay, katuwan na. Aramidan ta na ita. Ikagumaan ta nga amon noan niya talaga tirasaon. Kalpasan na, masapul nga ipakaamuta iti pamilya na ti maipapan iti daytaw. Kumusta kayo ditan, Lola? Pasensya kayo no itala nakaawag ka. Amoy matan. Makumi kumakmat. Ay, awan anyaman na, Clark.
Nasaya at kami kanilulom ditoy. Da kayo ngay dita. Ni Mamem, kumusta? Kasi iti sigod, Lola. Naliday lata ni Mami. Amo yun na niya ti makagapo. Ay, Clark. Naimbag lang na tada ni Camille nga anak ko aliw-liwana. Clark, nasaya at launay ka nakaawak ka, Apo. Ha? Apay, Lola. Ada ka di masapulyo? Di kag da nagtagipaw itak. Apo, saan na may papaniti kwarta ti bagakan ka? Nga maid, basta di kami mo't kanilulom ditoy. Anya nga rin ti bagayo, Lola. Ay, jaka mo, no kasano arupyak na itoy, Clark. Anya kayo lakit din ay, Lola. Ibagayin no anya dayta. Saan kayong agbabain kanyak? Ay, Clark, Apo. Nagsublen ni Dadem. Ha? Si bibiyag ni Dadem. Anya? Anya, agawid tayo di Pilipinas, adatala ang adwa. Saan ta akadwa dagiti aginam? At damasapol nga si kasunta ije Mami. Kan may saan ta basta maisurot dagita aginak? Dagis eskwela mo't ni Camille. Saan mo ta basta makaalay ti bakasyon ti asawak? Naimbag kanyak ta nakaala ko ni ti bakasyon ko. Ne, anya ka di ti mapaspasama, Clark. Kalaat man na itoy. Mami, saan kayo kuman nagdamag? Basta da napatag nga si kasun tayo ije Pilipinas. Isama sapol nga agawid tayo. Ay, unay ka na ya. Maikawak ton. Nagruna tajak ton makitkita ni Camille nga apukok no datay ije Pilipinas. Sana bali, Mami, tagkita kayong tumutlang. Basta agawid tayo ije Pilipinas. Jack imbagbagak ni Mami ti maipapan iti inyawag ni Lolak manang Emmy. Tadyak kayat nga da pampanunutan na, kabayatan ti panagbiyahe mi nga agawid di ta Pilipinas. Siyak ti saan a makaid na, kabayatan ti kaadami iti eroplano nga agawid di ta Pilipinas, kat nadlaw day ta ni Mami. Ngamjaklat ta imbagbagakan kwa na ti makagapo. Gapo ta inlako mi aminen asan ikwami di ta Pilipinas idi, nagdiretso kami kani Mami iti lugar dagiti dadakkel ni Daddy, kat ijay kami anagdagos. Apaman asimmangpet kami, kinasarita adagos ni Lolok ni Mami. Agyaman ta pinatgan nyo tikid daw mi nga agawid kayo dito, Sandra. Mas daawak nga rod ka ni Clark, takala at ti panagawid mi, tatang. Apay ka di na imbaga kanyak no anya ti makagapo. Basta kuna na nga da napatag-abanag nga asikaswan mi. Ay, Sandra, si bibiyag ni Edgar. Anya? Agpaiso, tatang. Wen, Sandra, si bibiyag ti anak mi. Si bibiyag ti asawam. No kasta. Ayan nga ron ni Edgar, tatang. Ibagayo no sa dino ti ayan na. Tamapan kami ka ni Clark, itamot lang. Sandra, mabiit lang. Mabiit lang. Di ka kumaagapura. Tatang, naunday a panawan na napukaw ni Edgar. Iimpagaro pa yan ti kaduan anatayan. Ngamsyak, pulos ajak pinanunot anatay ti asawak. Isasandak mo't siguro ang mapabasol no magagaranak man ita. Kaya't ko makita ni Edgar. Ayan ni Edgar, tatang. Ayan na. Mabiit lang, Sandra. Danggam kumapay dagiti ibagak ka.
Iti kasta, maamuam ti si bubukal akin na pudnaw. Dumngag ka, anaimbag. Ay, naibaglakit din. Tanakaturog batlangan ni Mami Mapok. Lola, Ay, saan mi nga mo noan niya tinapampanunot ni Dadem? Taapay anaramid na tikas jay. namamuyo ka din ti kabsat ko ni Daddy. Saan pa, Apo? Di na pa'y inyam mo kada kami. Ngaming karina, ngayam amu na ti bunga ti pananglipot na kada kayo a pamilyana. Iso nga impakaamu mi adagos ken ka, tinaduktalan me. Daddy, kaano amam amok da lolo ken lola? Kastamat ni manong ko. Brian, anak. Magagaran akon, Daddy. Anak, medyo komplikado ti amin. Isa pang asim kumata saan kang agganat. Daddy? Ngamti ka agdanag. Talaga ayam amu ka kadakwada. Basta di ka kumagganat, anak ko. Dumteng ti umno apanawan. Mami, kumusta ang diriknam? Diyak mo anak. Diyak maawatan tiriknak. Mami, Naunday a panawan a nagladlading itak. Naunday a panawan a nagdandanagak. A nagkarkararagak iti Diyos. Tapno kidawak laang asapay lakuma. Tas ibibiyag pa iti amam. Ngawan ko matidakas sa napasamag kan ko ana. Akas iti pamati ti kaaduan. Ita, nasungbatan tinabayagan ngay karkararag ko. Panagriknak. Nagtupakmat kanyak ti langit. Kapoy tinaamo kadalolo kan lola. Mami, dahito iti makagapo. No apay a kinaykayat ko adatalang taagawid iti Pilipinas. Iti kasta. Saan na makita dagiti aginak taagbalin a reaksyon mo? Ti kasta pa nagsangsangit mo. Nang runa ni Camille nga anak ko. Clark, anak ko. Daitamot lati makagapo. No apay ajak imbaga adagos ken katirason ti kelata panagawid ta. Tadyak kahit maburibur ka, kabayatan di panagbiyahe ta. Kasi tinakon-akon. Aglalaok tirik na kita. Magagara na ka makakita. Kan mga rakop iti amam. Gamdumik di karmat ti sakit tinakam kan kurak kan kuana. Gapo iti naamuak nga inaramid na. Maawatan ka, Mami. Iso ang masapul adamagag itakan ka. Kayat mo kadilat ta makita ni Daddy. Wan, Mami, kayat ko ang makasarita kan makasango ti amam. Kayat ko ang mga ganamis mo kan kuana. No apay a kinabailan na tayo alino ko. Kayat ko ang mga ganamis mo kan kuana. No anya talaga ti makagapo.
You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. No siyakla ko mati masurot, iti daydi ka nito. Diyak ko man ipalubos nga agkita kan agsarita pay dadadi kan mami manang Emmy. Makitkitak pay laeng ti panagarubos ti luwa ti inak. Agrurutap meten ti marikrik na, kan mapampanunot ko kontra iti amak. Kayat ko kumaidi nga agsubli kamin kan ni mami ijay Canada. Ngam rinaam ko ti desisyon ni mami. Inuray mi nga rod ti umay ni daddy iti pagtaengan da lolo kan lola. Tapno agsarita da kan ni mami. Kat ididimteng dayta ka nito. Kastoy dagiti paspasamak. Ulita, timbagakan ka, Clark Apo. Pinadakkel na ka ni mami, anasayaat. Isungag parbeng ka kuma, apaman asumangpet na dade, kan tikabsat mo. Lola, Amo, ngaglalaok mo ti marikrik nam ita, Apo. Kasta kami mat ka ni Lolom. Iso akin daw kasakbay nga agpungtot ka. Panunutam ko ma, akabsat mo ti kakuyog ni dadem asumangpet ditoy. Sabali man ti inana, kabsat mo lataday jay. Iso asapay lako matagtanang ka, Apok. da kayong tinangibaga, Lola. Pinadakkelnak ni mami anasayaat. Di adalak. Iso adalak. Iso asaan kayong rin nagdanag. Makontrol ko ti bagik. Ti emosyon ko. Ay, nasaya at laulay no kasta. Clark, Apok, adan da Edgar nga amam. Sumungad dan. Ha, kasta ka day. Clark, nakasagana ka ka din. Wan, Lola. Kat pang naasiyo ko ma. Alalayan niyo ni mami. Siyak pa'y lang ti makaam mo iti kabsat ko. Lakay, madandanaga na ka. Bakit? Amang ano anya ti mapasamak. Kitaam da Edgar ken Sandra. Panagkunak. Naurnos mo ti panagsarita da. Panagkunak kat kalmado da nga agpadpada. Ngam saan ama ilibak, ngagsangsangit ti manugang ta. Madlaw iti jar na nga uray nakatalikod ka data. Bakit? Ay na, sapay lako matagparbeng ti manugang ta. Awan ko mati mapasamak akin nabil wenno anyaman. Kastamat ti daw dawat ko. Ngumno bilang ta saan amalapdan ni Sandra ti bagina, ket makabil na ni Edgar nga anak ta. Maawatak day ta. No bilang ta kaguranak, manong maawatak. Ha? Inlawlawag kanyak ni daddy ti amin. Amok Anyat nagan mo itayan. Brian, manong.
Among Brian, edi kasta ti edad ko. Kastamot lang ti pormak. Ha? Saan la forma ti nagpadaan ta? Pati ti pukis kan lunglong ay. Kasta akmot lang idi. Ading. Ha? Manong, kaya't kadi asawan day ta adi nakagura? Apay kumakagura ka. Awan ti basol mo. Saan mo abasol ti nagbasulan day di inam, kan ti amata. Iso di kagdanag, Brian. Saan ka akagura? Saan apulos, ading? Sikatiin ka laysak, Sandra. Sikati kadwa ka ng bukal ka ng gunod iti amin nga arapaap ko. Amin anay pundar ko. Sikati addaan karbangan. Da kayo ka ni Clark. Isungarod nga awan na pulos ti inimot ko iti ingkadeng ko ti sumurot iti sabali. Kat panagkunam ka di. Umdas day nga inaramid mo. Tapno jakon ikaskaso tinadagsan na abasol mo. Sandra. Nabayag a panawan, Edgar. Naundaya panawan na nagdandanagak. Dandani mapukaw ko ti limbong ti panunot ko. Gapoy ti kala at panagpukaw mo. Patyan ti kaaduan anatay kan. Ngamsyak. Uray apag ka nito lakuma. Saan na punas tinamnama kasi bibiyag ka. Uray lamabriyat ti barokong ko idi. Nasumkan iti panunot ko ti magbagada natay kan. Ngaminibturak ti amin. Kalpasan na. Kalaat nga agparangka. Kat maamuak aliniputan naklagayam iso nagpukaw ka. Panagkunam ka di. Kat nalakala nga maaklod ka iti panagsublim. Sandra. Inkadeng ko taagpakita. Saan atapno kidawak nga aklunan nak nga agsubli iti danam. Amok anadagsan tinagbasulak kan ka. Kat amok adi nakabailan nga aklunan. Gapo iti inaramit ko. Naisalaysay kunti amin kan ka. Manipod iti rugi. Idi pimusay ti kinadenak gapo iti sakit na iti puso. Tapno maipaayan nak iti anak. Kat mapunas tinakaro nga iliw ko kan ni Clark. Aging kaitang inkadeng ko agpakita kan ka. Kada kayo. No tinak maaklon. Maawatan ka. Raamag ti desisyon mo. Tila ang kidkidawag kat ti pamakawan mo, Sandra. Tamok. Aging gadinak napakawan. Agtalinaid anadagsan ti panagbiag ko. Ti panagbiag mi atwa ken ni Brian. Apoon ti nakatayan day ti inana. Iso pa nga asim. Pakawanan na kuma, Sandra. Day talaang tikid-kintawak iti panagsubling.
Ti pamagawan mo. Ti pamagawan ni Clark nga anak ta. Day talaang ti tartari kagayak. Takas itinakunakon. Maawatan ka naraamak ti pangandagiyo. No saan takol, ama aklon? Rumbang lahang kanyak dayta, gapoy ti basol ko. Pag-aasiyo, tapakawanindak ko ma. Pag-aasiyo. Idi agkidkid daw iti pamakawan ti amak iti inak. Adda kamin kada lola, lolo, kani Brian nga ading ko iti ama. Iti saan unay nga adayo amang palpaliiw kadakwada. Ti amok iti manang kat agbalin anatangken ti puso ni mami. Ngamkas kanyak, napakawan na ni daddy, kat naaklon na matlaang ni Brian abunga ti basol ti amak. Tapno saanan na pagsasaritaan dagiti makaamamo kada kami tinapasamak, ingkadang mi ni mami tinagsubli dito'y Canada, kat simmaruno da daddy kan Brian akabsat ko iti ama, apaman anaurnos ti papeles da. Iti ababa sarita manang, nangabarwanan kami asang kapamilya. Isu nga ita, naragsakak amang ibaga, anaurnos, ken agtitinunos kami amin. Daytoy ti pakabuklan ti pakasaritaak, ajak tupulos malipatan. Ket sapay lakuma, tanakaibati ak iti adal, kadagiti naayat adumdumngeg. Tuy pagayam mo, Clark. Clark pagayam ko, kas iti nakunakon iti umuna apaset ti pakasaritaam. Saan analaka tinagdalanan nyo? Ngam gapo ta saan kayo nga imibet iti namarswa, nang runa ni mamim, napasamak dagiti saan anamnamaan apagteng. Umuna, naamuan nyo asibibiyag ti amam. Ken ti may kadwa, napakawan ken naaklon nyo ti amam. Kastamot ten ti bunga tinagbasulan na. Isu nga ita, sikan a mismo tinangibaga anaragsak kayon nga agdadan na asang kapamilya. No agtultuloy lakit di tinatibker a pamati, kan agtultuloy ti panagsadagyo iti namarswa, mamati ak at ikinaragsakyo, ket awan patinggana. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon. Iti dana, tibiyag. Himtun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asam, kan panubo. Ligay ken ragsak, isudat ng Maris, kadagiti tugon.
iti danal tibiyay.